We've really dropped the ball for our people here in Tshwane, and I went on as much as to admit that. Umongameli Cyril Ramaphosa ucela uxolo kuluntu lwaseManskral ePitoli ngokusilela kwarhulumente ukulinika amanzi acocekileyo nasemgangathweni. Umphatho wesebe lemicimbi yezekhaya uGqr Aaron Motsoaledi ulandisile ixesha leempepha-mvume zokwamkeleka kweli kwabemi baseZimbabwe. Kwezemidlalo ifolo sebalasele iAlahi uPesityawo ibiziwe kwiqela leBafana kumdlalo wokugqibela wokuzibekela indawo kwi-Africa Cup of Nations xa iza kungquzulana neMorocco kwimpelaveki ezayo. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi ncatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo ETT ingapholisanga amaseko madikawuleni warhuqa. Umongameli Cyril Ramaphosa ucela uxolo kuluntu lwaseManskral ePitoli ngokusilela kwarhulumente ukulinika amanzi acocekileyo nasemgangathweni. Uqhube wathi ukuze le ngxaki isonjululwe kufuneka uManthatho amabakala karhulumente atsale ngaxhadi linye. Umongameli bethetha noluntu kwibala lezemidlalo eThemba kulandela utyelelo kwiziko lamanzi iRoyal Valley Wastewater. Ukukhambuka kwesifo sotyatyazo sekusube imiphefumlo yabantu abangama-29. Ikhwelo lokuvusa emaqandeni nelenziwe kukusweleka kwabantu abangama-29 ngenxa yesifo sotyatyazo. Umongameli uqale kwiziko iRoyal Valley Wastewater Treatment Plant waze wafumanisa ukuba eliziko nelokhiwa kwiminyaka engaphezu kwama-70 eyadlulayo lifuna ukukhathalelwa okukuko. Ilindle limdaka liphuphumela kumlambo okufutshane neliziko. Kudala abahlali bekhalazela mgangatho walamanzi kwaye phakathi kwabo nguTebogo Rapodile wade waphukelwa impilo ngenxa yokusela lamanzi kwaye unesihlobo esathi sasweleka ngenxa yalamanzi. When you're drinking water, you will never suspect anything until 2016. Fortunate on my side, I was working and then I managed to go to see the doctor and then they told me that no, I had stomach cramp. Having stomach cramp, I was transferred to the hospital in town. Then they realized that I have a problem with my stomach, and then I have to go through operation. Umongameli uvumile ukuba ineneni urhulumente usilele kunika abantu baseManskral ilungelo labo lokufumana amanzi. We've really dropped the ball for our people here in Tshwane, and I went on as much as to admit that, but we also looked at what needs to be done. Umongameli uthi ukusiphula izifo zamanzi kufuneka amabakala karhulumente esebenzisene. Proper governance procedures had been executed, particularly the intergovernment processes, the good cooperation between national, provincial and local government. Kulindeleke ukuba ukuhlaziywa kweliziko kuqoshelishwe ngonyaka u-2026 okwangoku amatanki amanzi ngawo aza kusetyenziswa ukunika abantu baseManskral amanzi. Kwangaxeshanye Wastewater iza kube isakha elinye iziko lamanzi eliza kube ligqityiwe kwisithuba seenyanga ezintandathu. Kusenjalo umbutho ojongene neemfuno zoluntu kwezopolitiko ozinze aManskral kumantla ePitoli nomele iinkonzo zeli jikelele uqale inkqubo yokumangala ngombhodi wamanzi aManskral. I-Active African Christian United Movement ithi ifuna inkundla iphendulise isixeko saseTshwane ngokusweleka kwabantu baseManskral. Kubanjiswene necawa injongo kokuphendulisa urhulumente ngokuphulukana nemiphefumlo kule ngingqi kanye nangabo bajamelene nentlungu yesifo sentsholongwane. Esi sigqibo sithatyathwe emva kokusweleka kwabantu abangaphaya kwama-20 emva kokuqhambuka kwesifo sotyatyazo ikholera. We're going to be representing the poor of Hammanskraal who cannot afford the legal services. Because we understand full well that to sue the government is quite cumbersome and expensive, and people of Hammanskraal can't afford that. Awuqini umnqwazi walombutho ngokuba ubukho bukamongameli bungeza neenguqu eziphathekayo. President Cyril Ramaphosa is grandstanding because he could have been here earlier. People died for past 3 weeks. People have been dying. He only comes now after 3 weeks, and these people are people who voted for him. He is the president of the Republic of South Africa. People have lost lives. Their right to life has been infringed upon.
Abahlali bale ngingqi balamkele eliphulo. We're going to take legal action. So I'm happy today if there are people who are willing to help us. Bring a lasting solution so that the community of Hammanskraal can also live in peace. Lombutho uthi isantya sokubhubha kwabantu asivezi zingqi zengqalelo ethatyathiweyo ukunqamla lenkquleqhu nanjengoko besafumana imiyalezo yabantu abaswelekayo emakhayeni wabo. Umphatha wesebe lemicimbi yezekhaya uGqr Aaron Motsoaledi ulandisile ixesha leempephamvume zokwamkeleka kweli kwabemi baseZimbabwe de ibe ngumhla wama-31 kuDisemba lonyaka. Ezi mpephamvume zinika ilungelo abemi baseZimbabwe bahlale, basebenze, bafunde ngokusemthethweni kweli. Bekulindeleke ukuba ziphelelwe ekupheleni kwale nyanga. Ukwandiswa kwexesha lezimpephamvume kuzisa isiqabu kubemi baseZimbabwe abaphethe ezimpepha. Umphathiswa uthi intsusa esisigqibo kukwanda kwevisa nezicelo zokwandiselwa ezifakwe ngamaZimbabwe achaphazelekayo. We had to face reality. In other words, this extension is a form of a force majeure whereby we had no other option but to extend because people just waited for the last minute to start doing applications. Ukwandiswa ngenyanga ezintandathu kuqinisekisa ukuba kukho mntu waseZimbabwe oneziqinisekiso ezisemthethweni oza kubanjwa ayalelwe ukuba afuduke okanye avalelwe ukuze agoduswe. Kusenjalo iHelen Suzman Foundation eyilelinye lamaqela acele umngeni ukuphelelwa kwezimpephamvume isamkele isigqibo sokwandiswa kwexesha. While we recognize the humanity of the gesture, it does cause us to question if these several extensions could have been granted in the manner in which they have been since the termination was announced. We wonder if it was not possible for the initial decision to have been taken in such a manner after consultation with the relevant stakeholders. Sisankonyiwe isigwebo ngokuphelelwa kwezimpephamvume. Iparlamente iza kuqalisa iphulo lokuchonga umkhuseli woluntu omtsha ngomvulo kule veki izayo. Eli ziko liza kukhupha izaziso ezimemelela uchongo lwabagqatswa abafanele esi sikhundla. Oku nanjengoko sifikelele esiphelweni isivumelwano somkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo uadvocate Busisiwe Mkhwebane ngomhla we-14 ku-Okthobha lo nyaka. Kuza kukhethwa kubantu ebekhe babazijaji okanye amagqwetha esele benethuba leminyaka eli-10 besebenza kweli candelo lemithetho karhulumente nabantu abakhe babangamalungu asepalamente isithuba seminyaka eli-10 nabo bangaphakamisa izandla. Abemi beli loMzantsi Afrika bangatyumba abagqatswa ukusukela ngomvulo uyokutsho ngomhla wesi-7 kule nyanga izayo. Mere screening is not sufficient given the fact that the requirement is that the public protector should ultimately qualify for top secret security clearance. I think vetting usually takes much more time, and if we go for vetting, I think that we will not be able to even to meet October with the vetting process. The team that will put together for the screening process, it will be the SSA, the SAPS, as well as our HR division. Umgqatswa oza kuphumelela kufuneka afumane inkxaso yamalungu asepalamente 6 kuma-10 phambi kokuba atyunjwe ngumongameli. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip epalamente. Kwalapha ezindabeni, imposiso eyenziwa lisebe lezekhaya lisokolisa usapho lwakwaNdanduva kwilali yaselutsheko engqeleni empuma koloni. Kodwa masumumntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe umongameli Cyril Ramaphosa ucele uxolo kuluntu lwaseHammanskraal ePitoli ngokusilela kwarhulumente ukulinika amanzi acocekileyo nasemgangathweni. Uqhube wanti ukuze le ngxaki isonjululwe kufuneka umathatha amabakala karhulumente atsale ngaxhadi linye. Zizityovu zokugonyela i-COVID-19 ezingaphezulu kuma-25 ezigidi ekunyanzeleke yento isebe lezempilo elithi kukuhamba ngesantya solovano kwabantu ukufuna ukugonywa.
UMzantsi Afrika wahlaselwa imisinga emithathu ye-COVID-19 phakathi kukaMeyi 2020 no-April 2021. Oko kwakumente athenge izigidi zezitofu zamachiza okugonyela logilikanqo. Emva kokwehla kolwamvila lwe-COVID-19 lehla inani labantu abagonyelwa le ntsholongwane. Khokelele ekubeni izitofu ze-Pfizer ne-Johnson & Johnson zokugonyela le ntsholongwane zilinde abantu de zibe ziyalahlwa. Now we sit with these millions of doses that are likely to expire. At some point then we need to start to dispose of them. They are all in the country, and we have tried to donate them to other countries. We've tried to donate them into a global pool. We've tried to prevent taking deliveries, and unfortunately we're in the same position as every country. Urhulumente ukwathi umyinge wokulahlwa kwezitofu zokugonya ukwi-23% nekungaphansi kwe-30% yelahleko i-World Health Organization ethi ikho kwamanye amazwe. Elisebe lithi alikwazi ukudiza ngokwezimali lelahleko ngenxa yesivumelwano elinaso nabavelisi balamachiza. This is poor planning. Remember, I can give you an example. You cannot get the mask now from the shelves, but we've got vaccines. That tells you people on the ground are thinking much better than our government. We should have kind of done a survey to see how many people actually want the vaccine instead of making so much that there's nothing more to give out. Izinga eliphezulu lolosuleleko ngumkhuhlane kumaphondo amathandathu lenza ukuba isebe lezempilo likhuthaze abantu abanezifo zobomi bagonywe kobubusika. Imposiso eyenziwa lisebe lezekhaya elisokolisa usapho lwakwaNdavundavu kwilali yaselutsheke engqeleni eMpuma Koloni. Iinzingo zolusapho zaqala mhla oodade ababini bachazwa njengabangamadoda kwizazisi zabo nangona bengabasetyhini. Abantwana babo abathandathu abayifumani imali yesibonelelo karhulumente ngenxa yale mposiso. Abantwana abaninzi kwelikhaya kwaNdavundavu nkqu neentsana zabo abanazo izazisi bengenawo namaxwebhu achaza iziqinisekiso zokuzalwa kwabo. Hlala apha endlini sibayi-20 ngabazukulwana abayi-10 ibe ngabantwana bam abayi-8 ibe ndim notata walapha. Iintombi ezimbini zelikhaya zafumana iziqinisekiso zazo zokuzalwa kodwa ngokuba zachazwa njengabantu abangamadoda. Nam ndaye ndadropha out esikolweni ku-grade 10 ngenxa yoba ndingena-ID, so ayindiphathi kamnandi loo nto, yandihlukumeza. Andikwazi even ufumana umsebenzi because andina-ID, ndinalesi certificate singasebenziyo because asisebenzi. Abasemagunyeni nabo bothukile ukuba lo ngumzi wenkokheli abayisebenzisayo ekuhlaleni ukuze iququzelele ukuza kuphuhliso. Ndiphoxakele kakhulu xa umama lo onabantwana abangekho registered kwipopulation yeloMzantsi Afrika elilungu lesigqeba sekomiti kaCouncil iWard Committee. Ungalindela okokuba ngumuntu nje onohlala nabantwana abangekho registered, but xa kungumququzeleli wophuhliso yena kuqala onabantwana kwakhe ekhayeni abangekho registered, ndizayofika msasa sijonge okokuba zintoni esinozenza kwixesha elifutshane. Usapho lulahlekelwe ngumonde yaye alinathemba ngoku. Zinesikolo basiyekile nesikolo, izinto zabo esikolweni kuthiwa banje. Anditsenathemba, ndi-hopeless, even nesangqongqweni ndisibambileyo funeke ndithenge ukutya, andifani nje nabanye abantwana. Ndinkululeko Nyembiso, iindaba ze-SABC engqeleni. Umfama wenkukhu ePhina eMpumalanga ubala ilahleko yakhe emva kokuba evale ishishini lakhe ngenxa kacimicimi wombane. Umduduzi Mondlane uthembele kumbane ukuze kusebenze umashini wokufukumela amaqanda enkukhu. Amaqanda aqandusela amantshontsho emva kweentsuku ezingama-23 kumashini wokufukama. Ukucima kombane kuphazamisa ishishini. Esisixhobo sesokufukama kuqandusela amaqanda kube khona amantshontsho emva kweentsuku ezingama-23. Ukuthanda ukuba ngumfama kukaMondlane kukhokhelele ekubeni aqalise eli shishini ngo-2018. Ngo-2021 wangena ekuthengiseni amantshontsho kwaye ishishini laliqhuba kakuhle. Nangona kunjalo kuqhubeka kokucima kombane kudala ilahleko engaphezulu kunoko wayekulindele. Beku-right like kakhulu up until cala fisana load shedding. Money load shedding akusebenzi because njalo umshini ubona, so akumelanga ube off, kufuna ube on for 23 days. So na mistake akumelanga ube off.
Wayeqeshe abantu ababini kweli shishini ngelixa wayesebenzisa igenerator kodwa isixhobo sokufukama sasifuna malunga ne-13 leelitha zediesel ngosuku. Makuthi sisebenzile kwasebenzile kahle. Company yonke singabaluleki. Besenda plus minus 35,000. Makuthi kusebenzekile kahle. uMondlane ucela uncedo lokufumana i-inverter ukuze ishishini lakhe liqhubeke nokuba sekumnyama. Ugqirha Nandipha Magudumana ufake isicelo sesibheno. Isibheno usifake kwisigqibo senkundla ephakamileyo esikhabileyo isicelo sakhe sokucinywa ukubanjwa kwakhe eTanzania ngo-April. Inkundla ephakamileyo ithe uMagudumana uthabathe inxaxheba ngokuzithandela kwinkqubo yokunikezelwa kwegunya. uMagudumana ufuna imvume yokubhena kwinkundla ephakamileyo yezibheno ngokuchasene nesigwebo nomyalelo wenkundla ephakamileyo yaseFreystata. Ngomvulo inkundla ephakamileyo yaseFreystata ilichithile ityala likagqirha Magudumana ngokubhangisa ukubanjwa kwakhe eTanzania, kwaye ukubanjwa kwakhe eTanzania kwakungekho mthethweni njengoko kwakusenziwa ngabasemagunyeni boMzantsi Afrika. Inkundla ephakamileyo kwelinye icala ithe uMagudumana uthathe inxaxheba ngokuzithandela kwinkqubo yonikezelo, kwaye ukuba unayo nayiphi na imiba kuya kufuneka ayithathele kurhulumente waseTanzania. Ujaji Philip Lopso uvumile wakhupha isigwebo sokuba uMagudumana uvumile ukuba abuyele eMzantsi Afrika. Ukudlwengulwa kwabantwana ngabantwana kuqatsele eMntla Koloni. Ukuvakaliswe xa bekukhutshwa iinkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho ngo-2022-2023 eKimberley. Kodwa kunenhlanzi yethemba ngokwehla kwamanqanaba odlwengulo ngomyinge ka-3.7%, ukuxhatshazwa ngokwesini ngo-13.2%, ze kubulala kwehla ngo-10.2%. Iinkcukacha-manani zobundlobongela ngokwesondo zibeka ibala elinxunguphalisayo nelibi ngodlwengulo phakathi kwabasaze ngobuso elizweni nabazalanayo. Ixhoba elineminyaka emihlanu lidlwengule ngoneminyaka eli-16, ukanti okunye okwethusayo oneminyaka esithandathu udlwengulwe esikolweni ngoneminyaka eli-12. We felt that we need to put it in the crime stat to show that there is child-to-child rape cases. Kwezinye izihlandlo udlwengulo lwenzeka phakathi kwabegazi elinye benesini esinye okanye esingafaniyo. Umbutho osebenza ngale miba uthi kuqatshelwe ukuqatsela kwamanqanaba olwaphulo-mthetho olumayela noku kusukela ngoJanuwari. Kungoko uthe lo mbutho waxhobisa abazali ukuba badlale indima engundoqo babe nobudlelwane obuqingqileyo kwimpilo zabantwana babo ukuze bazi okuqhubekayo kubo. At our organization, since the start of this year, January this year, we picked up that there is an increase in cases reported to the organization. Abahlali baseKimberley baphefumle ngokwethuka kwiinkcukacha-manani ezisandula ukubhengezwa. Parenting is one thing that can help. Abakwantsasana bakabinazigqibo zokwenyuka kweenkcukacha-manani ezisandula ukuphuma, oku kulandela ingxelo yesebe lezemfundo kweli phondo lokuba inqanaba lokukhulelwa kwabangena elutsheni lunyuke ngokuxhomisa amehlo, kuquka abantwana abaseneminyaka eli-10 bebangoomama. Kwezemidlalo, ifolosi edlala kakuhle yalahi uPercy Tau ibiziwe kwiqela lebafana bafana kumdlalo wokugqibela wokuzibekela indawo kwi-Africa Cup of Nations xa iza kunquzulana neMorocco kwimpelaveki ezayo. Omabili namaqela sele zibekele indawo kuGroup K. iMorocco ayikabethwa kwimidlalo emibini, lo gama ebafana kwindawo yesibini kwigroup iphumelele umdlalo omnye yadlala ntanganye kwemithathu. Nanjengoko omabini lamaqela sele zibekele indawo kwi-AFCON eCote d'Ivoire kulo nyaka uzayo, bambi ababona ubaluleke kangako lo mdlalo. Kodwa uBros akaboni njalo, ubize abadlali abaphucukileyo ukuqubisana neMorocco yagqiba kwindawo yesine kwindebe yehlabathi nyakenye eQatar. We'll do our best and more than our best to win that game. But again, if we don't win, okay, we play against the third of the World Cup. It just has to be a good performance. Yeah. That everybody is happy, even we lose the game, but that everybody is happy and that can tell the game against a very good opponent. 834 amadoda bezilolonga inkampini ephele izolo acuthwa kwasheka 23 aza kudlala neMorocco. We want to do something against Morocco. I think the last 6 games were good for us. We did very good performances. We had good results, maybe except the draw against Liberia here in Joburg. But all the rest, I was very happy with the performance.
Kusenjalo isafa ibongoze abalandeli baphume ngobuninzi bayokuxhasa iqela lesizwe kulo mdlalo. Umdlalo uqala ngensimbi yesihlanu malanga ngomgqibelo ozayo. Iqumrhu le-Comrades Marathon libhengeze ukuba imbaleki kufuneka zityikitye uxwebhu ngezempilo phambi kokuba inxalenye ye-ultramarathon kulo nyaka. Lithi oku kuqinisekisa impilo nokuqondonisa ukuba zikulungele nkalo zonke kuba koligqatso. Kunyaka opheleleyo imbaleki zawa isiqaqa kwindlela eya eThekwini zezawubhubhela esibhedlele. Oligqatso yi-96 edition luza kusuka kwikomkhulu lephondo eMgungundlovu ukusingisa eThekwini. Abaququzeleli boligqatso bathi inkqubo yonke ime ilungele loo mini yangecawa. Yebo, abahleli be-Comrades Marathon Association bathi ke konke sekumi ngomumo umjaho lo noma wehlandla lika-96 selokhu waqala lo mjaho omkhulukazi waqala ngo-1921. So abagijimi nabo bathi sebekulungile kakhulu ukuthi ngesonto lona leli bazoqala lapha ePietermaritzburg KwaZulu-Natal Capital bese befika lapha eThekwini lapho kulindele khona bezobe sebegijime amakhilomitha angu-87.7. Kodwa ke njengamanje sinobaba umqondisi Ngcobo okungena ke uhlalo we-Comrades Marathon Association ozosithatha sibeke ngamalungiselelo ukuthi bami kanjani. Okunye futhi okugcizelwe kakhulu kule press conference kade khona la udaba lokuthi abagijimi kumele babe umqemane uma beqala nje lapha ePietermaritzburg baqikelele ukuthi abadli izinto okuyizona ezobenza ukuthi egcineni imizimba yabo igcine isenkingeni. Kodwa ke ake sithathena ke uzosithatha sibeke ke ngalomjaha amalungiselelo nakho konke. Baba uMngcobo sibonga kakhulu ngesikhathi awusitshele nje amalungiselelo kumi kanjani kanjalo futhi nokugcizelela ukuthi abagijimi babe umqemane. Sizihubela sakusho mhlawumbe asihawubeli nakusho singathi nje amasa sebeke elangeni sekunjalo ngesonto mhla ka-11 June 2023 siyaqala eMgungundlovu njengoba kade sivula ke expo yethu lapha eDurban Exhibition Center ngehora leshumi besilungiselela bona abagijimi ukuthi bakwazi ukuthi bathole izinto zabo abazozisebenzisa ukuthi bagijime babheke nezinto abazozicosha khona lapha njengoba siyazi kunama-stands akhona abazozisebenzisa ukuthi zibalekelele. Nguhlalo ke we-Comrades Marathon Association ey'ndabeni ze-SABC nguVusi Khumalo eThekwini. Umbengo mdiya ucima umlilo selapha esapho ukholo salubisile emozulu masikhongozeleza ngomso ngesizulu makube chusibele.